Ҫур ӗмӗр каялла, 1967 ҫулта, чӑваш телевиденийӗпе радио ҫумӗнче профессиллӗ хор ушкӑнӗ чӑмӑртаннӑ. Ӑна Орлов Шуҫӑм ертсе пынӑ. Ун чухне хор тӗпрен илсен чӑваш композиторӗсен хайлавӗсемпе паллаштарнӑ. Ун хыҫҫӑн килнӗ Петр Федоров дирижер репертуара тӗнче классикин произведенийӗсемпе анлатнӑ. Капеллӑна 31 ҫул ӗнтӗ Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Яклашкин ертсе пырать хӑйӗн 50-мӗш концерт сезонне Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли музыка училищин залӗнче уҫрӗ. Раҫҫей тата чӑваш халӑх артисчӗ, капеллӑн илемлӗх ертӳҫи Морис Яклашкин тӗп дирижер аллине асамлӑн сулса ярсан сывлӑш хӑй кӗвӗленсе янрассӑн туйӑнса каять. Ҫитӗнӳсемпе лӑпланса ларма пӗлмен ертӳҫӗ 50-мӗш сезона Бахӑн «Высокая месса си минор. Господи помилуй» хайлавӗпе уҫрӗ. Вӑл 40 ҫул сцена ҫинче, анчах кашнинче пирвайхи хут тухнӑн пӑлханать-мӗн. Кашни кун вӑл пирӗн дирижерсем валли, артистсем валли вӑл ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ каламалла туйӑм. Ӑна вит-ха малтан шухӑшламалла, ӑна ҫавӑрса илмелле тенӗ пек. Вара хӑвӑн кӑмӑлтан тухакан шухӑшсене артистсене ҫитермелле. Вӑл ҫӑмӑл япала мар, артистсене ҫитерме пулать, анчах та артистсем ҫав ман туйӑма хам патне ҫитересси тата тепӗр ыйту пулса тухать. Филармони ҫуртне юсама пуҫланӑран концерт Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин сцени ҫинче пырать. Саламлама килнӗ культура министрӗ юсав икӗ ҫулта вӗҫленессе шантарчӗ. Иккӗмӗш хайлав Мендельсонӑн «Шотландская виҫҫӗмӗш симфония». Дирижерӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурссен лауреачӗ Наталья Яклашкина. Ку кӗвӗпе куракансем 40 минут ытла киленчӗҫ. Мана халь иккӗмӗш пайӗнче кӗтетӗп, чтобы вырӑс тата чӑваш композиторӗсен музыкине пулать пуль тесе шутлап. Халь нимӗҫ композиторӗсен пулчӗ музыки. Халь мана вырӑс композиторӗсен, калӑпӑр, Свиридовӑн, унта ытти композиторсен музыкисем юратать, кӑмӑла каяҫҫӗ. Чӑваш композиторӗсен музыкисене Федор Павловӑн, вот калӑпӑр, ҫак музыка училищинче пӗр Федор Павловӑн симфони музыкисене сӑрнайпа палнай тахҫанах илтмен. Концертӑн иккӗмӗш пайӗнче чӑнах та вырӑс композиторӗсен хайлавӗсем янӑрарӗҫ. Куракансем уйрӑмах чӑваш мусӑкҫин Андрей Галкинӑн фортепианопа оркестр валли ҫырнӑ симфони фантазине тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Композитора хапӑлласа сцена ҫине тухма ыйтрӗҫ. 50 ҫул каялла чӑваш кӗвӗ-ҫеммине халӑх хушшинче сарас тӗллевпе йӗркеленнӗ ушкӑн малашне те ҫак тӗп йӗре тытса пырасшӑн. Эпир Муркаш районӗнчен, Хорнуй ялӗнчен килетпӗр. Ӑшӑ кӑмӑлпа пирӗн вӗсене питӗ курас килет, итлес килет, хӑйсене пӑхма питӗ кӑмӑллӑ. Конечно, кайнӑ хыҫҫӑн тем, тем чухлӗ вӑхӑт эпир ҫавӑн пек хӑпартлануллӑ туйӑмпа пурӑнатпӑр. Пурнӑҫ ҫине урӑхла пӑхма хӑнӑхтараҫҫӗ пуль тесе те шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ҫын вӑл мӗн чухлӗ аталанса пырать, ҫавӑн чухлӗ ун кӑмӑлӗ те улшӑнать, лайӑх еннелле улшӑнать. Эп ӑна сисетӗп. Ҫӗнӗ сезонта эпир чӑваш композиторӗсен хайлавӗсене хамӑр хисеплӗ вырӑна хурасшӑн. Чӑннипех те эпир питӗ туслӑ ҫак композиторсемпе, талантлӑ композиторсемпе Юрий Григорьевпа, Андрей Галкинпа, Коля Казаковпа, Лолита Чекушкина, Лариса Беренкова тата ыттисем те чӑннипех те вӗсем пире савӑнтараҫҫӗ хӑйсен хайлавӗсемпе. Эпир та пурнӑҫа кӗртесшӗн. Аслӑ Мусоргский халалне мала хурса аталанатпӑр. Ялан ҫӗнӗ ҫырансем енне, тет ертӳҫӗ. Ку сезонта капелла куракана ҫавӑн пекех Бетховенӑн мӗнпур симфонине итлеттерме шантарать. Унсӑр пуҫне, паллах, ытти классиксен тӗп хайлавӗсем те репертуарта пулӗҫ. Ҫитес уйӑхрах Бетховенӑн иккӗмӗш симфонине килсе итлеме май пулӗ. Морис Николаевичӑн ҫамрӑкла хавхаланӑвӗ артистсене куҫать. Вӗсен ертӳҫи ҫитмӗлте кӑна-ха. Нимӗҫсен дирижерӗ Рихард Штраус ҫавӑн пек каланӑ. Чӑннипех те дирижер пулас тесессӗн тенӗ вӑл, 70 ҫула ҫитмелле. Ҫав 70 ҫул хыҫҫӑн кӑна дирижер пулма пултарать тенӗ. Тӗслӗхлӗ, ҫавӑн пекех питӗ хӑвна ху йӗркелесе, тытса, чӑмӑртаннӑ пек пулса ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесессӗн ӑна артистсем питӗ туяҫҫӗ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек пулмасассӑн, унталла та кунталла пулсан нимӗн те пулмасть. Ҫирӗп алӑра оркестр, ҫирӗп алӑра хор, ҫавӑн пекех музыка кӗвви те вӑл вара пурнӑҫа кӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Никита Углев.